siis mina elan Eestis ja nemad on seal Jaapanis. Et lääne inimese jaoks ütleme niimoodi, see on täiesti võõras maailm, täiesti võõras mõtteviis. Tegelikult läbi keelt õppida ütleme, seda kultuuri või seda maailma ka, see on ka päris äge. Aga kui muidugi ma lähen magistrisse, see games juppekavale, siis ma arvan, seal nagu nii tuleb selline võimalus. Keele õppel on ka tegelikult väga suur roll just nagu mõistmaks teatud mõtteviise, ärikäitumist. Aga samas, kui sa ei oska asja keeli, siis ei ole ka nagu maailma lõpp. Meie Jaapani keele õpetajaga. Temaga oli päris äge teha koostööd ja õppida keelt. Meil on väga äge Jaapani keele õpetaja. Jaa, see on mulle väga meeldis. See, kuidas sa ütled aitäh või kuidas sa tänad kingituse ees, kuidas sa, kui sa kellelegi viid oma kingituse, kuidas sa esitad seda kingitust, eks ole? Miks ma näiteks ei suutnud oma mingit toodet Jaapani turule müüa või miks ma takerdusin Koreas või Singapuris mingisuguse asjaga? Kõike süvitsi ei saagi teada, sest Aasia on lihtsalt nii suur, neid riike on palju, ajalugu on pikk. Meie Aasia õppekaval me selliste asjadega suures osas tegelemegi. Vaatame erinevaid Aasia riike ja tegelikult Aasiast rääkida on üldse väga imelik. Seal on hästi palju erinevaid riike ja nendel riikidel on väga erinevad kultuurid, religioonid, traditsioonid. Et sellist ühtset Aasiat ei olegi, aga nagu sa ise välja tõid, et sa nagu vaatad natuke Jaapanit ja Koread ja Hiinat, et see on meil ka fookuses Ida-Aasia. Samuti seame fookust ka rohkem Kagu-Aasia poole. Et kui alusmoodulis saabki sellist nagu suuremat pilti ka mõtteviisidest, kultuurilisest taustast, ühiskonna väljakutsetest, ongi võimalik tudengitel valida spetsialiseerumismoodulite vahel, kas siis inimest huvitab pigem näiteks Aasia majandus või siis hoopis rahvusvaheliste suhete suund. Et vastavalt sellele oma huvile saab siis nagu valida. Mis on selline unikaalne asi Games õppekaval? Me vaatame sotsiaalteadusliku valdkonna nagu prisma läbi Aasiat. Eestis on sellisel kujul õppekava ainulaadne. Tahaks kuulata täpsemalt, et mina lõpetasin Games õppekava. Mis see andab mulle nagu täpsemalt pärast lõpetamist? Meil on nagu väga palju tudengeid teinud väga huvitavaid ja ägedaid praktikaid. Sul võib isegi tekkida selline võimalus, et sa selle praktika nii-öelda tööandja juures jätkad pärast oma lõpetamist. Selles mõttes on see majanduse suund kasuks igale ettevõtjale tegelikult, et osata paremini oma toodet kohandada siis kohalikule ühiskonnale seal või siis vaadata, et milline riik võib-olla oleks minu tootele kõige mõistlikum. Et selles mõttes annab see kames õppekava väga hea julguse katsetada. Kui nüüd hakata mõtlema inimese peale, kes peaks tulevikus või tahaks tulevikus töötada Aasia riikidega, Aasia partneritega, kames õppekava peaks andma tudengitele sellise selgroo tunde, et ma nüüd midagi nagu juba suuremas pildis tean, ma näen seda suuremat pilti ja siis nende suunamoodulite käigus ja valikainete näol saab tudeng siis valida, et aga mis mind siis nüüd kõige enam huvitab, et nagu sellesse süvenen rohkem.